Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita ket naggapo. Iti pagayam nagpailingad itinagan a Sheila, manipod probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kabuteng dagiti ubing ti inak, gapo taadayo ti riknana kadagiti ubing. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Sheila. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Saan mo ang mabalinti ang puros iti bunga ti bayabas diti paraangan bay? Ala, agawid ka ni di balayaw. Apay, saan da ka pakpakanan dagiti dadakkel mo? Pakpakanin dakmat anana. Nagdadakkel ngamin dagiti bunga ti bayabas yo. Mangala ko ma, uray may salaang tanagadumat. Saan ang mabalin? Ibagam ka dagiti dadakkel mo. Tagmula damot iti bayabas. At damat mula da, ngam babasit ti bunga na. Kaya't ko kumamot aramanan day tabunga ti bayabas yun na. Saan ang mabalin ko naklagarudan? Ay, naglain kakit din na sumumbat. No di ka pala pumanaw, makaraman kan kanyak. Sige nga Rod, pumanaw ako nana. Hay, nagsusulpang kayo lakit din nga ubeng. Apay ka di manan nanang. Mangmangag ko ti panagungungad siyo di taunag ti balay. Ay, dagitaman nga ubeng agbibisen. Diyak ka mau, no apay apagayat na ti umay dito arubayan tayo nga agalay ti bunga dagiti prutas tayaw. Ay, unay kayo mo nanang. Matintinag lang arudan dagiti bunga ti prutas dito arubayan. Ngam iye mo siya pailaang mat. Mulak dagitoy, isugad da karbangak abang iparet. Wen ngam saan nyo matakabailan akanan amin abunga dagiti mulayo. Iso abayan nyo kuman aburasan dagiti ubing, takayat damot aramanan. Ay, naglalaing dad, basta diyak kayat nga da magburas ka dagiti bunga ti mulak. Gapo tama ay ayo ak amang buybuya, no adaw ti bunga dagiti mulak. Kaya't ko kumatyag pasar di balayo, Sheila. Iti kasta, maamamok matiinam kan ti kabsat mo. Kayat ko kumaa, nga mabutengak. Ang mga nusan akayat ni nanang nga daw may agaram kanyak. Apay ko maadi na kayat. Adaan ka matan iti umno nga edad. Ken adda pa yan trabaho. Diyak ngamin maawatan ti ugali ti inak. Ngambayam, padasag na ipakadang kankwana no anya ti kunana. Nasaysaya at matlayang no balayo ti pangaramakan ka. O sige, di ka madanagan. Takasaok ni nanang. Anya ti kunam nga ibagam. Nanang, okay ka dila nga daw may mang pasyar kanyak dito balay? Apay, adan mangaram kan ka? Adarod nanang, kat kayat na ti umay agpasyar dito balay. Ay, katuwan gagangay nga ada mangaram kan ka. Tabalasang kakat nga raw. Agyaman ak nanang, kunaklakit din no saan kayo nga umanugot. Apay kumangay asaan ka umanugot. Alangan mo, aparitan ka makiasawa. Wen atakasan no, kaguray mo't no daom umay dito'y balay, nang runa dagiti ubing. Dagiti ubing nga umay agala iti bunga ti prutas ko ti kagurak. Iso abala agam, dagiti umay magpasyarkan ka. Adi nagamdan ti mangala iti bunga dagiti mulak. Gapo tadyak kayat ababawasan dagiti bunga da. No kasta, imanugot ti inam? Wen, ngam ipakpakaw na akon kan ka Saan ka ang mangalala iti bunga dagiti prutas iti arubayan mi? Takagura ni nanang. Anya? Jakman amo, no apayakas dyan ni nanang? Naisam ka din ni nanang mo iti prutas? Wen, naduma-duma a prutas ti adda iti paraangan mi. Ala, sagutak to nga rod iti prutas ti inam. Jay prutas asigurado nga awan iji paraangan nyo. Kaya't kumadday siya nga agar-aram kan ka, Sheila. Nasagot lang nga rudan, nadayaw pa'y, kan kang runaan ti amin, adda itsura na.
Nasayaat mo't nga rod no kayat siyo, nanang. Apay, kayat mo mat nga iso ti pakiasawaam. Planok nga ruda na sungbatan, nanang. Taawan mo't makunakan kwa na. Nasingpot mat. Ay, katadalatakan ka day taa. No, kayat mo ti makiasawa. Total, manumutan ti tawon mo. Agawid ka kuman manang, naibarangay ni nanang. At da kinabil na nga ubing. Anya, taapay. Nasuron ni nanang iti ubing. Imuli ngamin iti mula na nga orange. Ay, unay matan ni nanang. Impayab da ni nanang iti barangay hall. O sige nga ron, agawid tan. Tamapantay di barangay hall. Sobra mo ti kinaimot ti inam. Tagkabil pa'y iti ubing. Pasensya kayo lang kuman iti inak, manang. Saan na ngamin akayat ang mabawasan dagiti bunga ti prutas na? Wan, adabasol ko, ta saan ko anabantayan ti anak ko. Saan mo't arumbang akabilan na? Mabalin na mo't abagaan laang. Pasensya kayon, manang. Bayam taka sa ukti na. Ay, saan asyak ti bagbagaam akas ta sila? Dayjay atina ti bagbagaam. Nanang, ubing ti anak na. Saan na amabantayan iti amin nga oras? No, saan na amabantayan? Di bagbagaan na. Saan ka tabaybayan na nga takaw di anak na? Apay, kayat na nga ron nga idakdakkel di anak na ti agtakaw. Ay, kasano ngamin asaan da atakawan dagiti mulay yo. Kat imot yumat ngamin. Agtal na kabad si Kasila. Oray anya pa iti ibagbagam dita. Amo kasyak ti hustaw. Oray ibagbagam nga imot ak. Tamulak maut dagiti imot kaw. Kumusta? Nasulbaran ti parikot ni nanang mo? Naalamat laang ay tinasayata sa ritaan. Mainggan nyo siguro dagiti ubing. Gaputan nagado ti bunga dagiti mula ni nanang mo. Wan nga rod ngam saan matakayat ni nanang tagpadawat. Apaan nakmet no kun kontraek. Sheila, wala ko mga ibagak. Anya day ta? Kaano ka di asong batan nak? Ha? Ada ka di matlapan na gayat mo kanyak. Saan ka kadi amadismaya kanya? Nga oray kas diti ugali ni nana? Si kamot ti kadenak, saan mo't ati inam? O sige. Aklunan kan, Albert. Nagyamarak Sheila, pinaragsak na kitang aldaw. Nukasta, sinong bata mo ni Albert? Apay, saan ka kadi apabor kang kuana? Ha? Kat no nagwapo, apay kid di nasaan. Nagsuerte kamatan manang. Gaputa gwapo ti kayan ayat mo. Apay, sa anak ka di anapintas, ha? Ha? Siyempre, napintas ka manang. Iso aron bang laeng, agwapo mo, ti pakiayan ayatak. Unmat Kan saan laeng at ikinagwapo ni Albert tinangayatak kan kuana. No di kat ti kinasingpat na pay. Sapay ko ma. Tamakabiro kak matitikas kan kuana. Anya? Ha? Ti kayat ko asaun manang. Makabiro kak mat iti babae anasingpat. Day, anya ti aramidam dito arubayan may? Lumabas sa klaeng, nana. Nala, darasam ti lumabas. Ang mga no plano manon ti agtakaw iti bunga kadag iti mulak. Imbagakon kan ka saan mo mabalin ti agala ti bunga dag iti mulak. Sa anak nga agala, nana. Tsak kaya ti mabaot. Kinasaunak ni nanang, asa anak nga agal-ala iti bunga, ti mulayo. Taimot kayo kano, kan agbaot kayo pa'y iti ubing. Anya, kasta ti imbaga ti inam? Wan, nana. Nalagaraw, pumanaw kan, tamalapdak pa'y ti bagik amang kabil kan ka. Halay, panaw! Sige nga, rod, nana. Mapanakon, dita kayon. Awan bibiyang kao. Oray pa'y berngasan dak nga imot. Kaya't ko nga kasartan, Sheila. Anya? Saan mo kanya akayat nga kasartan? Kaya't
ko. Ngambay taibagak pa'y kaninanang, no anyamot ti makunana. Sige. Tanuman nugot lakit di. Dumanon kami. Tapno makapagkasartan iti kabiitan na panawan. Ay katuan anak ko, isunto matlaang titurungan niyaw. Ibagak nga rod ka ni Albert, tadumanon dan. Ay wan anak ko, iti kasta, maadanak bataan iti apo ko iti mabiet. Anya, apo ko adagos? Ay wan ti agbalin nga apo ko, ti kayat ko amangulay kadag iti bunga ti prutas kao. Ay nananang, mabayag pa'y dayta. Iso nga rod nga agkasar kayon ka ni Albert, tapno saan amabayagan. Tanalpasan ti kasaryaw. Kidawag adito ibalay ko mati pag naudan yaw. Albert, okay ka dilaan kan ka? Sige No day tati kayat ni nanang, apay kiti nasaan. Ay nahaagyaman anak ko. Katnam na maag nga iti mabiait. Maadaan ako iti apu ko. Apay ay nga excited kayo ang maadaan iti apu ko, nanang. Ay syempre Kayat ko pa'y ba't makita dumakal ti apo ko, sakbay amatayak. Ay sus, anya mo tanday tang ibagbagayo. Ay basta, kayat ko ti maadaan iti apo ko. Sigurado agwapo, wano na pintas to ti agbalay nga apo ko. Bakit ako, Sheila? Sa nga pulon at awan tinapalabas, manipod na kiasawa ka. Apay ngay nga aging gaita, kundi kamutlag si kugan anak kao. Anyang iti maramidak, no awan pa'y nanang. Kasanong ay amakitak pa'y tiagbalin nga pukok. Ay si ka John, anya pa'y laang matiar aramidam. Apay adi ka pa'y lamang asawa. Barang si ka, ti makaitad iti apo ko kanyak. Nanang, adda kayat ko nga ipudno kada kayo. Nabayagan da ito yung ilimlimot ko. Ngam italaang nga ibagak. Anya day ta? Baklaak, nanang, manang. Ha? Babae tiriknak. Anya? Ay, unay kamatan, John. Si kalaang ang tinamdamag. Pangasim, tasaan ka nga agbakbakla. Maawatan da kumamat, nanang. Saan da kumamat apilitin ang mga asawa? Tatalaga ang babae tiriknak. Mas dawak man, Sheila. Mano atawan yun ngagpaiso ka ni Albert ngagdenden na kasagasawa. Ngam aging gaita, di ka malagsikugan. Ay, jak man amo manang. Magagaran pa yan ni nanang amaadaan iti apo ko. Ngam aging gaita, jak mo't lagsikugan. Anya, saan aya akagura ni nanang mo ti ubing? Ha? Binaot na pa'y ngarod idi ti anak ko. Gaputa imol iti orange amula na. Idi dayjay manang. Saan mo't itan? Taawanin ti ubing nga umas asidag iti arubayan nyo. Amang ano day ta ti rason, iso amarigatan ka ngagsikog. Anya? Kasta ati imbaga dayjay atina. Nanang. Anya kumangay ti koneksyon dayjay. Iti saan mo apanagsikog. Gaputan na ungat kayo iti ubing. Iso adina kun paraburan ti Diyos iti anak. Ay, di nakman pabasulan iti saan mo apanagsikog sila. Pabasulam tabagim, no apay asaan ka nga agsikog. Aging gaita, awan pa anak mi kini Albert, Mr. Lonely. Saan mo't amapunas iti panunot ko ti imbaga ni Tina kanyak. Tuy pagayam mo, Sheila.
Agyaman nakpagayam Sheila iti dayto apakasaritaam. Ket ti makunak, saan mo latta na pampanunutan ti imbaga dayta ati naken ka. Ti kasayaatan nga aramidem, ket agpakonsulta kayo iti doktor, iti asawam. Ta isuda ti makatulong, iti dayta a problema yo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Sheila. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.